Beth yw'r gwahaniaeth rhwng tywydd a hinsawdd? Cwestiwn da iawn. Wel, mae hinsawdd yn edrych ar bethau hir dymor, felly sut mae'r tywydd yn newid dros cyfnod hir, ond mae'r tywydd yn edrych ar beth sy'n digwydd nawr, neu dros y dyddiau nesaf, neu dros y dyddiau diwethaf. Felly, hinsawdd, tymor hir, misoedd, blynyddau, degawdau, tywydd, beth sy'n digwydd nawr. Sut fydd newid hinsawdd yn effeithio ar ein tywydd yng Nghymru? Wel, ni yn gweld newid hinsawdd yn effeithio ar wledydd ar draws y byd yn barod gyda tymheredd yn codi. Mae'n debygol o newid beth ni'n gweld o ran y tywydd hefyd, fel llai o eira yn llefydd sydd falle'n gweld lot o eira, ia neu rhew yn toddi, ond mae'n bwysig i gofio pan ych chi'n clywed am newid hinsawdd, mae'n swno'n fel peth ofnus iawn, ond dyw ddim yn rhy hwyr. Mae pethau i ni gyd yn gallu wneud i helpu'r sefyllfa. Pam mae stormydd yn cael enw? Wel, mae stormydd yn cael ei henwi mwyn i ni cofio nhw, a hefyd mwyn i ni ddeall bod yna storm peryglus o bosib yn ein cyrraedd. Enghraifft, os oes storm yn dod nawr a dyw'r storm ddim yn edrych fel bod yn mynd i fod yn wael iawn, byddai'r swyddfa dewydd ddim yn rhoi enw i'r storm yna. Ond, os fydd y storm yn dod a falle yn debygol o achosi problemau, maen nhw'n rhoi enw i'r storm fel bod ni'n gwybod taw'r storm yna sy'n dod, a yn y dyfodol, fel ein bod ni'n gallu cofio am y storm yna a cymharu stormydd hefyd. Pa mor anodd yw rhagweld y tywydd? Wel, mae rhagweld y tywydd yn gallu bod yn anodd iawn. Mae bobl weithiau yn gofyn, os modd gweud beth fydd y tywydd fori am 4:04? Wel, mae modd gweud beth fydd y tywydd yn debygol o fod fel, ond wrth gwrs, mae rhaid cofio, pan maen ni'n rhagweld y tywydd, rhagweld e i ni'n neud. Felly, mae pethau'n gallu newid o awr i awr, a ymhen 4 awr ar 20 weithiau, mae'r tywydd wnaethon ni rhagweld ddoe yn gallu edrych yn wahanol iawn i beth sy'n digwydd yn ystod y cyfnod hwnnw ar y dydd.